Zambia pambola yo bisiko zola na ngai. Bwana kubariki mwana unanisikiliza. Uliko na zambe za la likolo na hiyo. Zaidi ya yote wema wa Mungu uwe juu yako. Bien aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana. Na temps difficile. Kwa wakati mgumu. Ezata ya yo kusambela. Ni wakati wako kuomba. Ezata ya yo. Ni wakati wako kutombola nzambe. Kumuinua Mungu. Koyembela yo. Kumwimbia Bwana. La joie du Seigneur est débordée. Furaha ya Bwana ifurike zaidi. Tamba tubazoleka bazobanga. Wakati wote wanatetemeka yozo tombola le grand Dieu. Wako na muinua Mungu mkuu. Le Dieu puissant. Mungu mwenye nguvu zote. Le créateur de ces relations. Muumbaji wa mbingu na dunia. Deta ya yoko célébrer. Ndio wakati wako kumsifu. Deta ya yoko yemba. Ndio wakati wako wa kuimba. Kotombola nzambe. Kumuinua Mungu. Na temps difficile. Kwa wakati mgumu. Bien aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana. Ezalaka temps. Inakuwa wakati ya yoko zala na continue. Ya kuwa na imani. La foi. Imani. Bien aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana. Soko tangi Proverbe 17:22. Ukisoma katika Mizali 17:12. Na ligina loba quelque chose esunga. Nataka nizungumzie jambo fulani kusaidie. Biblia zoloba. Biblia inasema un cœur joyeux. Roho yenye furaha eza remède ni dawa. Tanga Biblia lobini. Proverbe chapitre 17 verset 22 la Bible dit un cœur joyeux est un bon remède. Un cœur joyeux. Roho yenye furaha eza kiss ni dawa ya malamu koleka bakisi ya mzuri zaidi ya dawa zote. Yes. Degena peso kiss. Nataka nikupe dawa. Wewe kikisi nyoso. Inashinda dawa zote. N'importe quelle maladie ozana ngo. Haizuru magonjwa gani unayo? HIV, ukimwi, cancer. Na ibite maladie ni nozana. Sio magonjwa gani? Biblia zoloba. Biblia inasema motema ya esengo. Roho yenye furaha. Cœur joyeux. Roho yenye furaha. Eza remède. Ni dawa. Eza kisi. Ni dawa. Koleka bakisi nyoso. Zaidi ya dawa zote. Avancez. Biblia inasema mais un esprit abattu dessèche les eaux. Mais molimo eza abati. Lakini roho yenye kuvunjika ekausaka mikuwa. Inakaushaka mifupa. Bien aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana. Mtu akosala na biloko kolia nyoso. Mtu anaweza kuwa na chakula ya aina yote. Azana bomengo nyoso. Ana utajiri ya aina yote. Soki azana esengote. Akikosewa furaha. Okomona mtu ana azokenda azokonda. Utaona ile mtu kwenda na gonda. Meme si azolia. Hata iko na kula. Mais soki mtu azangi. Lakini mtu akikosa. Mais soki azana esengo. Akiwa na furaha. Okomona mwa matambe zobima. Ndio machafu mnatoka. Biblia soloba. Biblia inasema remède. Dawa. Kisi ya makasi. Dawa nguvu. Ezali cœur joyeux. Ni roho yenye furaha. Mtu moko te aibe sengo na yo. Kusiwe mtu kuiba furaha yako. Mtu moko te aibe sengo na yo. Kusiwe mtu kuiba furaha yako. Okosanga nyoso. Unaweza kukosewa kila. Kosange sengo te. Usikose furaha. Motema oyo ezana kofuluka. Roho yenye ina motema ya kosepela. Roho yenye na furaha. Motema ezana esengo. Roho yenye na furaha. Biblia lobi eza kisi. Biblia inasema ni dawa. Koleka bakisi nyoso. Zaidi ya dawa zote. Osa malade. Wewe ni mgonjwa. Ozolekela moment difficile. Unapitia vipindi vizito. Ozona nangana mbeto wa malade. Unanifuata ukitanda. Peut-être ozana besoin pasteur ya sambele langai. Wengine unahitaji mchungaji aje. Mais nazo sambela pona yo. Niko naomba juu. Avant que nzambe asimba yo. Kabla Mungu hajakugusa. Esengo ekota na kati na yo. Furaha ianze ingia na. Parce que motema ya esengo. Maana roho yenye furaha. Eza kisi ya foi. Ni dawa ya imani. Eza kisi ya motema. Ni dawa ya roho. Eza kisi ya estomac. Furaha ni dawa ya estomac. Eza kisi ya nyos. Ni dawa ya la joie. Furaha. Remete ya makambo nyos. Dawa ya kila kitu. Mais motema eza abati. Ila roho yenye kuvunjika. Motema ya basusi. Roho yenye na jamaa. Biblia bi ekausaka mikuwa. Biblia inasema inakaushaka mifupa. Esoki mikuwa ekauki. Na mifupa ikikauka. Nyama peko kauka. Minofu pia itakauka. Makila peko sila. Pia itaisha. Mai peko sila. Maji itakuisha. Et bien aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana. Remete ya liboso. Dawa ya kwanza. C'est la joie. Ni kuwa na furaha. N'importe quelle situation zolekela. Haizuru hali gani. Ata bayibi yo mpongo. Hata umeibiwa pesa. Bayiba yo esengote. Basi kuibe furaha. Ata bayibi yo nini. Hata kuibe kitu. Bayiba yo esengote. Wasikuibe furaha. Ata malade koti na nzoto. Hata magonjwa mengine. Na kati na yo. Ila ndani mwako. La joie du Seigneur. Furaha ya Bwana. Emata. Parce que esengo na ndekisi. Maana ile furaha ndio dawa yote. Kama David. Kama. Est-ce que tokotanga proverbe? Sijui tena wewe soma Mizali. 18:14. 18 14. Oyo kabisa zoloba esprit de l'homme ezani. Usikie Biblia. Tanga rapidement. 18 14 la. Zambe pambola yo bisiko zola nanga. Mungu akubariki unaponifuata. Yo mutoza malade. Wewe ambao uko mgonjwa. Yo mutoza la situation difficile. Wewe katika hali ngumu. Nazo sambela. Niko naomba. Que esprit ya frustration. Ya kwele roho ya manunguniko.
il y a découragement ya kuvunjika moyo. epima na kati no na kombo na Yesu. Ikuachilie kwa jina la Mais Yesu. comment bandi ko kanisa liwo Namna gani unaweza wafikiria au moment yo oza na bomoi japo uko mzima, mutu aza na bomoi, mtu iko hai, pourquoi tu penses à la mort? kwa nini ufikirie Nazo déclaré à ma qualité de l'homme de Dieu haleluya liwa nyonso kifo yote oyo ebeti na porte na yo umegonga mlango mwako ekokota te na kombo na Yesu. haitaingia kwa jina Motema la na Yesu. yo ezala na esengo. Moyo wako ujae La joie du Seigneur furaha ya Bwana eza remède ni dawa, eza kisi. ni dawa, Mais motema eza abati lakini roho inavunjika Bible ezoloba Biblia inasema, ekausaka mikuu. inakaushaka mifupa. Avancez bien aimé. Proverbe chapitre 18 verset 14 de la Bible dit ceci. L'esprit de l'homme le soutient dans la maladie. L'esprit de l'homme Roho ya le mwanadamu soutient dans la nakati ya maladie. inamsaidia katika Molimo ya mutu roho ya mtu soki eza na esengo kama iko na furaha esuteniraka mutu wana na kati ya maladie. inamsaidia ama inamsupport huyo mtu. Okola nango oza na mbeto hôpital, Pengine unipate oza na douleur chronique, kuna maumivu ya ajabu. oza na pasi na nzoto na Kuna yo. maumivu mwili wako. Bible ezoloba Biblia inasema l'esprit de l'homme roho ya mtu esuteniraka mutu wana na tangu ya maladie, na inamsaidia tangu ya pasi. wakati wa magonjwa. Avancez. Biblia inaendelea J'aime kusema, la parole de Dieu. mais l'esprit abattu qui le relevera. Mais esprit abattu, Ila roho yenye kuvunjika nani akoreleve yabo? nani anaweza Parce que kuisimamisha? eza na batu Maana kuna watu avant que malade eboma ye, kabla magonjwa muue obange ese ebomi ye, ugelisha oza déjà abattu ulishavunjika avant d'être avant ya moko kokufa. kabla hujakufa. Bible ezoloba l'esprit de l'homme Biblia inasema roho ya soutient l'homme inamsaidia na huyu kati ya pasi. kwa wakati wa Mais shida. esprit oyo eza abattu, Ila roho yenye kuvunjika nani akoreleve yabo? ni nani yule ataisimamisha? Nani akoreleve? Nani Et aisimamisha? bien aimé dans le Seigneur, Pendwa katika la joie furaha na motema na yo ndani ya moyo wako. nazosemble na moment difficile Niko oyo naomba kwa wakati mutu mkuu moko te alongola yango kusiwe mtu nake akiondoka. komi opposé Naenda pinga na esprit ya frustration, pepo ya manunguniko, na esprit ya découragement, pepo ya kuvunjika na moyo, esprit ya peur pepo ya woga. elongwa na kati no na kombo na Yesu. Tulie kwa jina la Yesu. Esengo na nzambe, Furaha ya Mungu, la louange, sifa za Bwana, bolingo na nzambe wema wa Mungu emata na kati na yo, ongezeke motema na yo efuluka, roho yako ijae. okozanga nyonso, Unaweza kosoa kozanga esengo te. ilo sikose Mais furaha. nini ekombe mesengo? Kitu gani naweza beba C'est la furaha? foi en Dieu, Ni imani kwa Mungu, la foi imani epa na nzambe mbele za Mungu na liloba na ye. kwa neno la Tu Bwana. crois que Dieu est puissant, Unaamini Mungu ana nguvu tu zote, es capable. Mungu ana uwezo. Les malheurs atteignent souvent les justes, Shida inafikia wenye haki, mais nzambe nde adelivra kabango. lakini Mungu anawakomboa kwa Etant wote. nzambe nde adelivra, Na jinsi ni Mungu tika anakomboa. motema na ngai ezala na esengo, Wacha moyo wangu ikae na furaha, motema na ngai sepela, moyo wangu furahi. mokeli nayo aza na bomoi, Muumbaji wako yuko ata wapi? pasi etelemi, Hata shida nzambe zimeondoka, na lola Mungu wa mbingu akodelivre ngai, atanikomboa. akobikisa ngai. Ataniponya. Motema na yo, Moyo wako motema na yo Moyo wako. ezala na esengo, iwe na furaha, parce que motema ya esengo, maana moyo yenye furaha Bible ezoloba Biblia inasema, eza remède, ni dawa, eza ni kisi dawa na nzoto eza maladi. katika mwili ambao umegonjwa. Mais motema oyo eza abati Ila roho yenye kuvunjika ekausaka mutu, inamkaushaka la mtu. frustration, Manunguniko la peur Woga. ekausaka mutu. inakaushaka Bien mtu. aimé dans le Seigneur, Pendo katika si Bwana. vous êtes attaqué, Kama umeshambuliwa, combattu umepiganishiwa na maladie, magonjwa, na situation difficile, na hali ngumu, Satan akoyiba nyonso, shetani anaweza mais kuba kila ayibe kitu. sengo ya nzambe te na kati ya motema na Lakini yo. asinge La kuwa furaha joie ya du Mungu ndani Seigneur mwako. Furaha ya ebima Bwana te na kati na yo. isitoweke Bien aimé, ndani mwako. bazwa nyonso, Wachukue kila mais kitu bazwa kwako. kondima na yo te pa nkolo, Imani yako parce sote que kwa ta Bwana. victoire Maana ushindi wako eza na kati ya kondima na yo. iko ndani ya imani yako. La prière Maombi, sans la foi pasipo eza na imani, victoire te, haina ushindi. parce que victoire Maana ushindi, elonga ushindi ya yo mokristo yako Mkristo, eza na kati ya kondima. iko ndani ya imani. La foi Imani nde ezosunga nga na yo ndio inatusaidia mimi na tozala wewe. balongi Tuwe washindi liboso ya bitumba mbele ya mpe liboso ya satana. pia mbele ya Est-ce que shetani. tokotanga Bible s'il vous plaît? Je, tunaweza soma Biblia 1 Jean chapitre 5 verset 4. waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wake wa 4. Est-ce que komi place wana? 1 Jean chapitre 5 4e verset, la Bible dit Oui. 4.
La Bible dit ceci. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Bible dit tout ce qui est né de Dieu. Bible inasema chochote iliyozaliwa na Mungu Balonga kana bango. wanashinda, ni washindi wao. Mokili. Triomphe le monde. Wanashinda dunia. Batu nyonso babotami na nzambe. Yeyote aliyezaliwa na Mungu Balongaka. wanashinda. Yo pe nango zola na ngai. Wewe unavyonisikiliza. Nyonso ekotelemela yo. Kila kitu ambacho utakuwa Okolonga yango na kombo na Yesu. utashinda kwa jina la Yesu. Bible lobi. Biblia inasema Batu nyonso babotami na ye. wote waliozaliwa naye, Tout ce qui est né de Dieu yeyote aliyezaliwa na Mungu triomphe. wanashinda, Balongaka. wanashinda. Basa balongi. Wao ni Et washindi. nini longi saka Na bango? nini nawapatia ushindi? Est-ce qu'on peut continuer la Et lecture? la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. La Amen. victoire qui triomphe, Ushindi inayoshinda c'est notre foi. ni imani yetu. Eloko esalaka to longa. Kitu inafanya Eloko ye ushindi. longisaka biso. Inapatiaka Eza ushindi. kondima na biso. Ni imani yetu. Emutu oyo aza na kondima. Na mtu mwenye Azalaka imani. na kimia na motema. Ana amani na Mutu oyo aza na kondima. Mtu mwenye Aza imani. na joie. Ana furaha. Aza na paix. Ana amani. Aza na assurance. Ana uhakika. Parce que la foi Maana se imani ferme assurance. ni uhakika kamili. La démonstration de quelque chose qu'on ne voit pas. Kuonyesha kitu sio Et biloko oyo esalaka to longa. na inayosababisha C'est ushindi. notre foi. Ni imani yetu. Nazosambela na poko lelo. Niko naomba siku ya leo. Bisika nyonso zolanda ngai. Mahali pote unanifuata. Kondima na yo ekita te. Imani yako si- Malgré bitumba, Ijapokuwa- malgré maladie, Ijapokuwa esengo magonjwa. ya nzambe elongwa na kati na yo te. Furaha ya Mungu isitoke ndani yako. Elonga na nkolo Na ushindi wake Mungu ekolanda yo na kombo na Yesu. itakufuata kwa Eloko jina la kolongisa Yesu. yo. Kitu itakupa ushindi C'est la foi. ni imani. C'est la foi. Ni imani tu. Kobanga te, c'est la foi bien aimé. Usiogope, ni imani Tanga mpendwa. Bible rapidement. Tunasoma Biblia. Tanga Bible rapidement. Tunasoma Biblia. Hébreux 11. Waebrania 11. Hébreux 11. Waebrania 11. Hébreux 11. Waebrania 11. 33, 34. 33, 34. Bozobanga nini? Unaogopa kitu gani? Même si Hata kama science lobike elimu oza inasema malade kwamba wewe ni mgonjwa, etikali mikolo moke okufa. inakubakilia siku Ça c'est la chache. science. Ile ni kufuatana na Mais elimu. yo kondima na ezala pa na nkolo. Imani yako ibaki kwa Bwana. Motema na yo ezala nesengo. Imani yako hiyo na furaha. Bien aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana. Nzambe ake kobundela yo. Mungu anaenda kupigania. Nazosambela bato nyonso bazolanda ngai. Niko naombea yeyote O baza anayesikia. na problème ya santé. Wale ambao wana tatizo ya Eloko liboso kosala. kitu ya kwanza kufanya. Esengo na Nzambe ekota na kati na yo. Furaha ya Bwana irudi. Longo na bobangi. Toa woga. Ya mibale. Ya pili. Sala na kondima. Uwe na imani. Na nzela ya kondima. Kupitia Quelle imani. que soit situation zolekela. Ijapokuwa Nzambe na hana lola ake kobundela yo. Mungu wa mbingu anaenda Tanga kupigania. Bible mpango toba na Hébreux kusama. chapitre 11, 33, 34, la Bible dit ceci. Aha. Qui par la foi vainquirent des royaumes, exercèrent la justice, obtinrent des promesses. Balobi c'est par la foi. Biblia inasema ni kwa imani Nde balongaki ndio walishinda baroyaume. Bitumba bazalaki nango. vita walikuwa nayo, Balongaki yango c'est par la foi. walishinda ni kwa imani, Bakombatraki walipiganisha par la foi. kwa imani, Et balongaki. wakashinda pia. Nos aînés dans la foi. Wakubwa wetu katika Bato imani bandimela Nzambe avayo. waliotangulia katika imani Bakutana na bakomba. walikutana na vita, Mais bakombatre yango. lakini Mais balonga yango par la foi. wakashinda kwa imani. Yo pe bitumboza Na nango. wewe vita unayo, Okobunda yango. utaipigana Mais par la foi. kwa imani, Okolonga yango na kombo na Yesu. utaishinda kwa jina. Et nazosambela pona yo. Niko naomba jina, Komba nyonso etelemeli yo. vita aina yote Ekokwisa yo te yo kokwisa yango. haitakuangusha, lakini wewe Soko unaniangusha. pesinga amen. Ukinipa amini, Ndenge bato ya kala balonga. jinsi wa Yo pe Nzambe ke kolongisa na yo. wewe Mungu anaenda Eloko kukupa longisa bango c'est la foi. ushindi. Iliyowapa ushindi ilikuwa imani, Babunda na baroyaume. walipigana na ufalme Mais mbalimbali, leur foi lakini imani yao ebimisa bango balongi. ikawafanya wao washindi. Yo pe na bitumboza Na nango. wewe pia kwa vita Kontima una na yo ke kolongisa yo. imani yako nenda kupa ushindi. Avancez. Naendelea. Ils éteignirent la puissance du feu, échappèrent au tranchant de l'épée. Balobi boyi. Wanasema hivi, Baboma nguya ya moto. walizima nguvu za C'était moto, par la foi. ilikuwa kwa imani. Moto epela. Moto iliwaka, Bilombe bakota na moto. mashujaa wakaingia Moto ndani. ezikisa bango te. C'était par la foi. Ilikuwa kwa imani, Baboma nguya ya moto. wakazima nguvu za Par la moto foi. kwa imani. Baeshapa na mopanga ya ennemi. Waliponyoka ukali wa upanga wa C'était adui. par la foi. Ilikuwa kwa imani. Shadrach, Meshach, Abednego. Shadrach, Meshach na Abednego Babwaka bango na moto. walitupiwaka ndani ya Moto etumba bango te. Moto ikuwalunguza. Et Hébreu lobi c'était par la foi. Waebrania inasema ilikuwa kwa Nazo imani. déclaré likolo na yo. Niko natangaza Quel que pia, soit moto epeleli yo. ijapokuwa moto Quelle que unakupatia, soit situation oyo etelemeli yo. ijapokuwa hali ya kufikia, Ekosikisa yo te na kombo na Yesu. haitakuangusha.
par la foi okekoboma nguya ya moto nyonso ya problème oyo etelemi pesanga amen nzambe abimiso molongo alobi baboma nguya ya moto par la foi par la foi baéchappa na mopanga par la foi ils guérirent les maladies, ils firent vaillant à la guerre, mirent en fuite des armées étrangères. Balobi par la foi. Babika malade. Babela. Mais par la foi. Babika. Par la foi. Bakimisa baini na bango. Par la foi. Babima balongi. Et bien aimé dans le Seigneur. Kontima na yo. Yango elonga na yo. Kontima na yo. Yango victoire na yo. Komi mona toza muke. Komi sous-estimé. Osana nzambe monene nzambe ya kela nyonso nzambe ya zali kolona nyonso tongola kontima na yo par la foi nzambe ke kopesa victoire par la foi eloko moko te kotumba yo par la foi maladie moko te koboma yo nazo déclarer na le vrai chrétien oyo bazolanda ngai maladie moko te peste moko te ekoboma yo zala na kondime pa ensemble sambela dima que Dieu est puissant, Dieu est réel, il est capable ya kopatela ngai, il est capable ya kopikisa ngai, il est capable ya kobundela ngai, il est capable ya koboma nguya ya moto, nguya ya maladie, nguya ya problème, nguya ya kindoki, zambe ke koboma ngo. Bible lobi batu ya kala balonga c'est par la foi. Est-ce que ça n'a continué à pourquoi? Kama siku ya leo na imani na nikina sambela leo nataka nikuombee. Soko sana continue place zola na kama uko na imani kwenye huko na ngina sambela batu nyonso bazana problem. Nataka niombee watu wote ambao wana shida makanisi esilio mawazo yamekuishia ozana lekela situation difficile unapitia hali iliyo ngumu zaidi eloko moko nazo sambela leo una neno moja niko na kuombea que la joie du Seigneur furaha yake Bwana elongo na kati na yote isitoke ndani mwako quel que soit le combat ijapokuwa vita bolingo bolamu na nzambe wema wa Mungu la joie du Seigneur furaha yake Bwana ezala na kati ya motema na yo iwe ndani ya moyo wako emata na kati na yo ipande ndani mwako eloko wa mibale na ngina zambe na jambo la pili nataka nikuombee na poko lelo siku ya leo n'importe quelle maladie haijalishi magonjwa n'importe quelle situation hali oyo zolekela ambona matisa kondima na yo pandisha tu imani ukeko surmonter unaenda ishinda pia tombola luboko place uzali ngina zambe kwenye huko inua mkono nataka nikuombee ngina zambe lelo nataka nikuombee samtia lelo place uzola na ngai mahali kwa nifuata siku ya posho leo na ngina zambe lelo nataka nikuombee na kombo na Yesu Kristo haleluya na keko zambe lelo place uzola na ngai amen yo mutoza malade ozana hôpital yo mutozo lekela ba combat ba problème difficile makanisi esilio oyebi to sala nini tika nzambe na ngai abatela yo abundela yo alongisa yo na pengani esprit ya frustration ya découragement ya peur epima na kombo na Yesu Kristo esengo na nzambe ebana kokota na kati na yo ba souci ebima banda koyoka esengo komata banda koyoka esengo komata louange ebana kobima na munoko na yo lamentation ekende souci ekende na proclamer victoire likolo ya vie na yo la combo na Yesu Christ reçoit la guérison, la solution, la victoire. La combo na Yesu Christ. Amen. Zambia pambola yo biskanyo solandi. Bwana kubariki malipotu umetufanya. Komona na dimanche na 9h. Tunaona Jumapili tena asubuhi. Que le Seigneur vous bénisse. Bwana wabariki. Kobosa na te. Usisahau semaine tozo banda semaine zo yakuna. Wiki yenyewe tuko tunaanza. Esta semaine ya prière. Wiki ya maombi contre l'esprit de mort. Ukipinga pepo wa mauti. Mulimu aliwa etelemi na mukili. Pepo wa mauti imeinuka duniani mzima. Etelemi partout dans le monde. Imeinuka popote duniani. Batu bazo kundama. Watu wako nazikiwa. Dengena no bakundama te. Kwa hali yenyewe yafanyika. Metozo sambela. Lakini tuko tunaomba ke Zambe obiso tuntimela ya kuwa Mungu tuliyemwamini abate la yona bana na yo akulinde wewe na watoto semaine tozo banda ndio maana juma ambayo tunaanza salas coach parce que koza na ba prière moko pana kosa maana itakuwa na maombi moja ya makasi ya nguvu sana pour combattre l'esprit de mort ili tupate kupiganisha pepo wa mauti combattre l'esprit de mort ngusha pepo wa mauti et nazo sambela niko naomba après ba prière tozo banda baada ya maombi ambayo tumeanza nazo zela témoignage na yo na ngojea ushuhuda wako nazo zela témoignage na yo ngojea ushuhuda wako Zambe pambola yo Mungu akubariki pesa na ngambote na ndamu salimu walio nyumbani.